Sì Perché una volta sei riuscito pure a fare video sotto sopra E non so come Vai Giulia, raggiungi il bordo da mamma Su, vai Dovete mamma, dovete, perciò Dovete vamo Giulia Giulia Su, dai amore, nuota Muavi le traccine pure, su Dai, raggiungi il bordo Dai, tina una manina proprio Brava, brava, è così che devi fare Ancora che sei quasi arrivata, guarda Vai da mamma, farle o sta un luogo malco Su Su Brava Giulia Eccola Tata Eh Che c'è? Mi devo togliere, va bene Piano piano, dai Nuota, nuota Muavi le gambine Su Dai Dai, un ultimo sporto che sei arrivata Steffi Steffi